Nuambi etshi ntshinyi? Kahaya. Kahaya ka tshinyi? Kakukosa naku mufu wa muana padi bamulela. Ha, ba docteur bonso ba baluba nudi bamona kikahaya kadi bakosa naku mufu wa muana. Batuelela ku centre. Ha? Mbualu bukola. Hmm? Mbualu bukola kwetu. Hanyi ndesha bintu bantu badi anu ochola, oh, wodi anu tulesha bintu bya bantu bajila. Nulesha binganyi. Ntatu idi kwetu. Nuenu badi abuyi ni faci fikishayi bintu ebi mbualu bukole. Ha? Anu mikoso mita bungi. Bakuakalonji moyo wenu awo moyo kabidi twasakidila anu mu ndongamu yetu ya kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi tudi balua lelu mu kakona balua kutangila malu a madimi uh, anu muntu nuambila ni kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi nzala idi kwetu mihita kadi tuetu ni bufuka tudila anu nzala tshitshienza mbulofu anyi nditshioka anyi Ntshinyi? Ke bualu kayi tudi balua lelu bua kutangila mudimu muimpa muenza anyi muenzeja kudi muanetu euh, Monsieur l'Abbe Jean-Paul Ngeleka muamba ne tshiola ndaku uleja koku bantu mudimu tudi benza. Tuetu katutuakuila malu a tshididi to, tuetu tuakuila nsombelu wa bantu, kuya kumpala kua bantu, kabukulu ka kuetu, babaselangana bishi, tuenze tshinyi bua kuetu kuya kumpala, nangananga social anyi developpement. Kadi bantu ba bungi babumvua developpement bibi, banga bamanye developpement nkuluata bilamba bimpa, bakuabu nkusumba nsabata anyi mashinyi, heshi nkusela mukaji wa wakula français ki developpement. Buanyi mema anyi bua bana betu bakuabu developpement nkuheheja malu hein? Kuheheja malu bualu kuetu bionso mbikola hein? Hatshidi bantu ni nzala mbualu bukola bua kushintulula meji abu anyi ngenyi yabu anyi dimanya diabu mbualu bukola bimpe bantu banji bikala ne tshiakudia diba adi malu makuabu adi alonda nanku kumpala kua tuetu kubanga nutu bamanya ne buanga bua emission ebu nkasala ka kuetu nanku nitubikila mawu wetu mukuabu atuela ku kasala tujula bakishi kumpala kua kubanga. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie, contribue à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Eyo mawu wetu awu. Wetu awu. Jina nganyi? Jina Mwameta Mujinga. Mwameta ba ya meta njinwela moyi. Ah, bwalu tudi ni ya meta mwabe mwa mujinga. Ah? Ah? Mwameta Mujinga. Mwameta Mujinga. Mwameta twelela ku kasala ka kwenu. Mwameta. Ka kwetu eh. Ah. Mema ndi mwina ngoyi. Kaloboyi ng'andu wa mujilembo. Uja ng'andu uhenda ng'andu. Kashinga ng'andu kela mumpai. Mema ndo ndi wachili munsanga chela makuyi hansha wabaji hansha ngulayi makuyi. Kalala wajo wapina ngoyi. Kwata kwata kwata. Kwata. Ukwa Mabu kwa bwei. Mau tuyakulyamba bishi. Nami ndi wakwa munye chibanga banga. Bada ng'andu bahenda ng'andu. Mugile wa ng'andu mwela mumpai. Tuli muchomba mwabewu cha mu muwope mwabewu. Ah, twasagidila twasagidila. Watale bano bani usimbila bana sa. Eh, twasagidila. Ngali mukwabo. Tuya. Mimi ndi mukaja sefu ilunga. Wa munso konso mwanga benyi. Wa wa badale ng'andu bahenda ng'andu mugile wa ng'andu mwela mumpai wa mwabushitu mundunda. Wa muchitamba cha kusayila menda. Engwa engwa bangwana mwana kazubuka hweka mai munda mwakazubu bangwela menda mujima. Wacha wacha. Simbila mwana sabanga. Ma wetu. Wetu. Jina ngani? Ndai Bertirta. Ndi ndaya Bertirta. Ndaya Bertine twela wakasala. Eyo. Ndi nganshi kudila mulambwilo wa mwaka be wa ndai. Memwa balambula ntembo tembo balambula mvwari mvwari. Badi balambula ni kaleji ka honda. Memwa badi batuta ngunda kumwinshi. Badi balala ni ngunda hachibi. Memwa bina bele bele wa bebelelo wa lubuyi. Memwa badi batanda ni mukashi kabengele kudi yebe. Mukashi kutwala nzolo wa kuntende kene nenda. Memwa bakwataka kunda bela kabobu munshi. Chisaba cha chigele nche chibambe hamunyi. Ndi wabe hangile shimaki kasala mukanga. Bakashiki kushala basashe nsenshi. Nimanyina. Ka kwena kwangu ni mwana wa mema kuselanye. Eh? Ngani mbikile mwine chitala wakwa mgenji wakanda. Kasonga limbushi wakusongele jamba kubuka. Waba nwana jamba lihwala. Bana bana kikutomboka nadi. Wakumulenyi mutendelela mukoko. Mutahila mbushi ngwabina kalombo. Wa muchibi chibi wa mukanzebe. Wa mukatenga mayi kadyayi nayi. Twasagidila tawanyu mema twasagidila. Buye yani mwana mvumusela. Ah, buye yani mwana mvumusela. Eh? Ah, watu yanenda. Ikalungela kasala. Ngananga abe jidine ryaga yambwanyo nyiga jide banganye mulumanya mabwanyi. Baba bajibalengela bendera baba gatamba tagimba mana mushinga baba bagani bendera batubu. Tela jai mwambambe nyunyombe mbawa ilunga Suzana waba ilunga nikanda Simon mwena mwari wa mwena nsende mwena mumbigayo wa mwitu. Mulela mwakazari wabangalila musomba mulela mwalubeleka saka mwangantumbi mulela mwakanda wa mukendi. Mumajana jimuba mwamba mulela mulela mwamukundi nilweka tango. Memo afunyi ni chungo muganda wabari banga mune na akasonga. Belele nyamwaji bulu mwena bwaji nyaya mwetu lelo muguno ajugundi mwedi kajino muganso mulamba. Bamwanyi bamwa mubandanga nili yaya wa mumangulo mundunda. Mwana chama wabari mwakati mwantamba mwena kasoso wabari mwachela chilombo. Bantu bonse bavyabe mubonga nyinda ndiyo abantu banyu baba mubonga abwendelele muganyinda mbiyo abantu banyu. Chitunya habe nyinda rikasaba yama mwena ntumba mwabile bugeno mo. Bele webe belele bele webe belele. Ya bele jidine ryaga yambwanyonyi. Mwatumbe tena mumbo mwakwambila tatu bwaliki mungambile jende jina mwakwenda mushinga. Bakajana kajumwa imwambambe mwaka yambwanyonyi. Mama kwebe jalizana wababa yabeni ngambile akuchilumbu. Ngambila muudi mufika apa lelu apa ndi muenda mua tshibanga tshiku mulua kutusangisha bonso. Kadi teleja apa mua baluma, mua balume ee, balelela baluma ke banema. Mua lubangu aka kulua muebu wa ba kaloji, meme mua kalanga ndumba bakalenga. Mua tshibambuyi kazadi wa ba bitoto mua mukenga wa tshienda mu mponda, mua tshibanga ngela biondu wa ba mukanda. Mua mua ilunga nsesu muangala tshia kabinga wetu mulema wa ba kayamba. Baya muadi muana kalenda nsambu museka mapodiongo. Tatu wangebeja byakada muluma nyama wanyi. Kanyinda ndi abantu banyi tukwama tunga twenzela nzela banyi kanyinda ngenzela nzela bunyi kanyinda ndi bunyi bumvula wa mujimbi. Mwana mulango akayobola akajimba nindangala kanda. Chana mukachadi ngolo muchibangu. Mwetu mbaka sambu nikampangula mwetu muri kasambu mubaka kampangula bushika. Wegelekele wegelele bakajana masangu enu milongo yenu nomanya kanuvangi chinganda. Bamuleza lyomba bakaladila lyomba kumayi. Ati ngumba banema bana betu ayayi. Kumba munemera mwabakayi nonu bamambelelela nomanya kanisali bangumba nunu bwezeza ngumba mubongo. Mujango udi mubutama shimunda. Kumbegelekele bulanda mbujigala mbila bena byajibaje buke kubenda ngumba. Kumbegelekele muhuwa nyingela byenyi jingafa nganyi wangela muyenga bakajana nganyi wansombele mujitumba. Lukasulanga mbele china muvanji wanshobwela mwati. Kimo mwanyi batasi. Bakajana legelekele mutoyi bamamu legelai mutoyi legelai muyigi. Umbayi nambile mwambamba kantu abilandu. Mukajana lelu mulala mwa muntu osomo muya kulala mwa mwana mubwa mumbingile tamuka mbo mwele bibigo. Embele agoga ungembele mbele wanyi. Kanyinda ndi abantu banyi tukwamba tunga twenzela nzela banyi kanyinda ngenzela nzela bunyi kanyinda ndi bunyi bumvula wa mujimbi. Ngabamba mwakubikila mukulu wa chingulungulu wetu mukulu wa kujanjila kwela mbonda twana tuteketa twashishe kulonda. Ndabambila mwana mbalo mwongola musenga. Mwana kalanga omuleza mwakati makambayi mwana misonga wa misongo lumini kanyinda ntambwa boyi. Mukajana ngabamba mwakubikila mukajana wabena swaga. Mwana kabwoka wa mujimino. Mulumyana mwa mutombu chiku mwalumbayi. Munji nkubikila mukumo mwa mundi nga mwambabi jalomba. Mwana wangwalela mbwikila chondi chimwitikila mushala ukokola myombo. Galagala wegalele. Kalumyane ni bagajane. Kanu muna ichimbwandaye wa mukansele. Kabe ngungu mutombo wako muyo muwele kulo. Nyaya mwetu lelu chene mungu mwako kulakasa mutombo wa bachilanda. Katodi langunda chilanda chilanda kushala ushobola mwachi. Lala nsamba numwikalo mba muke bai kasonga kungu na mukajabwa ngandai. Mwana chibangu abagalenga. Kabongo bongo aba mwana kasasa munyingu bikila mukumo mukalonzo akumba yikumutumba. Kamukaleto ababilenga kanto amilandu. Dilondamba amudishi lelu bangwa muchibombu chivinganzi wabuwele mwene tumba mwene chika muya malunda ningamu. Mabwabalele jana muva mwabwabalele ndayi nombile mukajana. Egalagala kabumba wetu akumugamba kutwatwa bena bilomba kutubu bututu bitampa sulumu. Ambila kunzembo amuchibetu amunanga mwamugaboye mwene melumba mwamugalenga chondi. Kanyinda mbia chana muva mwabwabalele ndaku ambila mwene kayo mwene ngandulu kayo wakulejika bijiba ulelele bafikishe bena munda. Mukajana mukajaga mpangula mukajaga sambuke na muva mwabwabalele. Nyamwetulele mulaja chibangu. Mukajana wa muchintento wabali batenta mamukalamba. Bele wewe belele bele wewe belele mbanga bile ndugu salusu ndali sangila mukamwa. Bigila tambwa jinjo baka bombwa chebe bombu mugeni. Tamba kadi mibilunga kadi byaji mwene mugeni. Egala gala kabombwa kudibala mwene bashindo mwambo mu byambi mwene omulamba lamba muluma bwanga byaji mugaji musomba ugogole. Mwantumbo abaka binganda ku ambila chinjo akatala mwene ngombu mwene kabulela. Gajana abatata maga byaji gele gele wegele bibotambya kusanglansa. Mwantumba jana muva mwabwa lelo ndabo ambila mwene mugendi wababamba. Mamwa balele mamunda ko ambila kabongo bongo no ju balele ka twamilandu. Mamwanyi mamunda ko ambila mugajane yo ye wa mumuguna ajigunju mwidigajin. Gajana muga songula baji mungu mwagwa mwena chingu mungabila mumagaya mutwanyi mungabila mulubombo. E mutudi kwe. E mutudi mubele chiswaka mukabenje. Ah, mwabeu tudi ni disanga lya bunyi bwa mushindu ni banyi bikala biye kutuvisite mwabeu. Ku mudimu wetu mututumina kudi abe wetu Jean Paul. Twasakidila ma ukavu mubwela deja muchalo munkoseji kaje twasakidila nyi musanga bikola. Nangu mwabeu mema ntundomba bana betu bonso bwani twambulisha Kasai. Tuambuluisha bana betu ba bakenga hein? Diambuluisha ki mbamba ne wesha muntu lelu udia bijika to. Bimpe kumuambuluisha tshishala tshimuambuluisha kashidi ne tshiendelela. Nanku uh, ki muntu ndomba bana betu badi hambelu ha Kongo anyi hambelu ha Kasai nansha badi mu Kasai buanyi tukeba mushindu kayi wa kukehesha nzala, bualu katuena bua kujikija nzala to. Kukehesha nzala kuetu kudi nzala mihita mihita, kadi tuetu ni bihahu me tudila nzala, tuetu ni menji tudi ama baluba batu ni menji tudila nzala, tuetu ni bakaji ba menji makola anu tudila nzala. Ki muntu ndomba bana betu, kadi kudi bantu ba moyo mulenga hein bakakesa wamba ni kakesa kanyaka amutu amema kusumba mashinyi ani kusumba ntukutuku eshi kuya mu vacances ngambulisha koku bana betu babakenga hein kimba mana haji wambulisha lelo kiadi nzambi kusamba lelo to na kusamba nasha mu bana beba nasha mu bana benu hein ki munji mulwa lelo mukalenga abe Jean-Paul Ngeleka mwamba nifika ku, ku budimi uh, utangila mudi bana betu benza mudimu ubebeja ku mudimu wabu udi benza udi bishi mbasanka ne mudimu anyi tulekela anyi eshi tutungunuka bualu kayi kumpala kua kubanga ne tawu uh, meme ntu munanga nanga munanga ba mouse uh, mawu tuambilaku mudimu eu budimi ebu mbuanganyi Budimi ebu ki mbua bantu bonso badi tshianana hambelu atu. Budimi budi anu bututangila tuetu badi bikale banyisha bua kubuenza, bualu tshintu wewe kuyi mutshisua katshiena mua kuya kumpala to. Tudi basue tshintu tshietu etshi tudi ne tudi tutungunuka kabidi natshi bua ne bantu ba buina badi hampenga badi kabayi bamanye buimpe buatshi to bamona. Mbibanga bishi? Bon, bibanga bu ne Bantu bonso kabavua bananga anu ne tshintu etshi tshienzeka to. Bantu bonso bavua ne ah, baya batuenzesha ne midimu ya tshianana mikuabu miaba babanyina bintu. Tetu ne to. Mbimpe mudi batuhesha ndobu bua tuetu ngaye tuikala tudilobela. Bualu matuku onso kubakuala anu biya batuhesha tumakula tunanyi to. Tetu ngaye tudikuatshila lukasu tudihatuila tshintu tshietu hatuatshimona ni ntshimpe. Tutungunuka natshi ki bualu kayi tudi basangane tshintu tshietu buanyi to abe yeye katulekedi to ikala ku bintu bikuabu bimpe bianyi tutuela mu budimi yeye atutumina mutu tshiombe atutumina matali ah dikadi hita tutshidi mu periode wa dikuna matali atutumina ku matali mimpa atudi mua kuela mu mu mpata yetu emu emu nunku buanyi idi mua kutukeheshila koku nzala. Tuambilaku tshiomba tshina ntshikwata bimpe anyi? Tshiomba tshietu ntshikuatshika bimpe bualu mona mundi mukuata mulungu emu ka bienza ne disanka ah bualu bikala bua kutumuena ku bindidimbi nabi basamisha ku muoyi nabi bikala bajinga nansha bua ne to tufika koku hetu muaba udi bantu aba tuye koku tukamona mudibu benza tudi mua kuenza kuetu mudimu au. Tudi mua kukehesha koku nzala ah, bualu tuetu batungunuka koku amu nunku nzala idi mua kukehela koku mu musoko wetu. Tuasakidila mukulumpa tuambilaku bualu bua budimi ebu mbubanga bishi? Budimi mbubanga kudi papa Jean Paul Ngeleka havuyi wambi ni Ndi nsua bua ne nudimishila koku budimi kudi Katumba. Budimi mbudimisha kudi Abbe Jean Paul Ngeleka kudi Katumba, ke kutuambilayi ne, nenu nudisuika yinyo mu bisumbu dikumi. Batukosedi budimi tshisumbu ne tshisumbu ne buatshi budimi, kadi buikala muaba umua, tshintu tshietu tshia bantu badisangisha bakeba dikehesha dia nzala. Ke bualu kayi tuamulondu, kadi tudi tuamba ne, Atutua kabidi koku menji avuyi muamba ni tutanta, atuleja koku mushindu wa tetu kutanta. Bualu tetu katuena bamanye ni kutuyaya nguehi kutu tufuma nguehi to. Atuleja koku anu njila wenda wa ditanta bua kukehesha nzala. Ah. Ok, nuenu bonso nulomba bua ni tutanta tuya tuya kumpala. Kadi sumanye ni kuetu tutu bilela bia tubanga anu nunku tufika munkatshi tutshioka. Surtout nudi mamanya malu etu awu. Pinye nuenu henu nuambila mesela abe tshinyi? Tudi tumuambile bimpe ne, Katuena ne mushindu wa tetu kutshioka to, bualu bua muntu kena mua kunyoka difu diende bua kubenga didia to. Tudi bananga bua didia, kadi natubenga bua tetu kuya kumpala mushindu kayi? Malaba enu mina mimpa adi akuata binganyi binganyi? Malaba etu adi akuatshika tshiombe etshi bikola, tumbela, nyimu, nsoza, matala bidi bikuatshika momu bikola. Nkunda ki nya yonso eyi to, ya kahelela yetu ya kabukulu. Yetu ya demo ayi kayena ihita kukuatshika kuno eku to. Muenu mu Tshiswaka, bena Tshiswaka, bena Kanyinda, kadi nuenu bena Kanyinda tumbusha anu bua nzala. Ntatu kayi nudi nayi kabidi mu musoko wenu eu? Tudi ne ntatu ya njila mine kayenaku to. Biamua bia makula bine kabienamu to. Kudi didima dine anu dia ku bianza didi ditutatshisha. Nkasu mine ya kudima anu nayi katuena nayi. Bakuabu badi badima koku ne maka, tetu bianza mbishala bu bia nsoka. Bikumba bine bia tetu kuendaku nabi bu mutudi basomba muaba eu mvula muloka, natubuela kueyi. Nudi ne mayi a kunua? Katuena ne mayi papa wanyi, katuena ne mayi a kunua to. Abijima banga bambula muaba eu papa wanyi, misanda nkayayi. Mama, mpindieu bamamu batu balela bishi munemu? Balelela nuhambelu papa mu lutatu, tutulelela nuhambelu mu masele wonso emu. Katuena ne maternite, katuena ne centre. Centre to. Wamba? Bayite kufuila handelu bikole kakuyi centre to. Muntu udilelela nkayenda. Kufuka kuyi ni mushindu weka fika kuyaya wafa no chikadi. Disamba. Kadi hakubanga bambula bafika neba kwa pitala we mufuila muinjili. Kadi malu enu nansha pharmacie. Kadi malu enu onso mina mbulamatadi muamanya. Mbulamatadi ki mumanya malu etu tetu aha to. Kudi mbulamatadi. Nunulomba tshinyi kudi mfumu wa ditunga Felix Tshilombo, nunumulomba tshinyi? Tutulomba mfumu wa ditunga atuenzela koku bilamba, atutumina koku tutumba tuakudima natu, tumbuke ku didima dia ku bianza. Njila yetu mifu, bilalu bine bia tetu kuikala tutsabukile, tutoha tua michi michi mine kayichenako. Hopitali minene batuashila koku, njila mine ya kuelesha kutubudimu. Kusebesha koku njila tulasa tuatwimpa. Munuemo tuli ba twamba ni kalasa ngakese. Kakwena bana lukam uri weta nansha makumi abidi gadi malonga. Difuta dina dia mukalasa mbitukolele. Bana balonge kuchanana. President wetu atwelela koku menji. Munuemo kamona tulasa tuachanana to. Tufuta. Munuemo kamwena tulasa tuachanana to tetu tufuta matukonso a. Bo bamba ni katwena tufuta to. CV alu tetu tufuta. Katwena tulonga tuto. Anji ngambilai bana benu kai ba muenu aba banudi bamanye henu ba benda lumu. Udi mumanye nansha mwanganyi. Nansha député, nansha ministre, nansha nganyi muntu kampanda. Nganyi? Kizito Mukendi. Kizito ngwa mwenu. Ke utuli basungula bwa bako akalonji bwani ye ki mutuimanyinyi wetu. Ki uri mwa kutuimanyina kuhetu bwa malu atulasi kadi chibi ndi mu mwana mu December wafili ko ku tableau. Ukali mufila ko kabi mwela kabili lunganyi lwa kufila malata bwani batwenzele tulasi. Nzambi yeni lusa bali mwa kutwenzela kutulasi kadi tuchila ni bindila wali katwena na banyi kuikala siri bwani naba nabienzeka to bintu nkasumbimpa tuimwena mu mu milabi. Tableau tukali bamona. Bwadilaya badi balaya kadi chenzedi. Batwenzela koko adi balaya batwenzela tatu. Katwena bamone ni Mukulumpa woji bana banga. Ndi mwakala mpinje mema ni bana jikumi ni mwanda mutekete. Banga? Jikumi ni mwanda mutekete. Jikumi mwanda. Udi bakashi banga? Basatu. Basatu. Bakashi basatu. Udi ubadisha bishi. Tukatudimana ni chisuku achisekilu fwalu. Bana betu numfila golusa. Bwana malu anyi mpeta mu terrain. Non non non. Katuena ne nshintulukidi to. Bana nudi anu nulela bajikija badi batuadija ne lukasu lunudi nudima. Kakuena kuoku mukua mudimu to. Badi balonga tulasa ba badima ne madimi. Kabena ne midimu to, mbalonga bajikija kudi bena tulasa tua madimi, kudi bena tulasa tua bulongeshi, kudi bena kudi commercial. Bonso aba kabena ne midimu to. Mama wanyi telejayi, budimi mbubi anyi? Budimi mbuimpe bualu. Kadi bua tshintu tujila anu nzala. Budimi mbuimpe kadi malu a kuenza ne mfranga nga bungi. Tuadima bana bolola bianza ne tuya mu kalasa. Aka kakoluela aka kelela diare ya nzala isuma munda tufulanga tukese. Katuena ne tshitudi mua kuenza to. Muana kujikija kuata diplome bua kumona mua kutungunuka nansha mu universite kamuyi mushindu to. Yeye muine diplome dina adi mumane kudikuata kuneku ineku diani bulongeshi. Bulongeshi ki budi kuneku. Section mikuabu kayena koku to. Anu bobo batuelele meji ni ma commercial ni ma scientifique ni bikuabu kabiena koku to. Anu technique kayena koku to. Mikala u ni section mikuabu tudi anu pedagogie awo ki udi koku kakuena mutshimba ingenieur katuena nabu bintu bia modele wa nangu. Tuasakidila, tuasakidila mema ntu ndomba anu bana betu ba moyo mulenga. Ye musima bakwa kalonji. Ah. Pardon? Bakafika mu ekola wa ya bena secondaire kilometre isatu mikuabu inayi kilometre isambombo bakafika mu ekola amua muana kulonga edite utoyi walukila utoyi walukila ni mvula idi kulu eyi matuku onso matuku onso matuku onso. Kadi mayi nunuheta kwenyi? Mayi akunu. Mayi tudi tusuna ne buha tshibidilu anu mu bisensa muetu amu tudi benza ne bimishimi pamue ne bipanza bitudi tusuna mayi nyoka inayilamu biula inayilamu tudi anu tusuna petu nangu abakolesha Tuasakidila bena moyo mulenga nudi bateleja. Uh, yaya ndi ngakula ndi ndomba kudi ndi ndomba kudi bena moyo mulenga emu tudi bakua kalonji hawikala mudimanya udi mukua kalonji eh, batu balabaka nabo emu muenu bamukalo abantu bikila bamukalo ah, bwasi tubahia bikole bwa kujakona Mpingi etu tutushadilani etu tubahia ni bikole. Abusho emu muenu enzayi mushindu wani nuhetayi mai nubahetelayi koku mai monsieur l'abbé Jean Paul Ngeleka ukamubanga hein? Ukamubanga mutu aichanza mutu aichanza bwani ambulisha koko bana betu mutu kababanga mu majimi tujundisha majimi hein? Tukebaye kabidi mai nansha tulasa hein? Kuje mukulumpa Andre Kadimu wewe ni malu bakueshangana kufila ma tableau mu ma tulasa tudi katunyi tableau tudi kabidi emu mweyi muno ambi mubene tshiswaka tudi tudi mubena tshiswaka mukabenji bahangila kabidi tableau mu tulasa tuabu hein muna adi mvululo ka mbimpa tulomba kudi bena moyo mulenga hein bena kayemba ni bena tshiswaka simba bantu bamu nanku vulukayi bana benu bana bakabeni bana balukusa tundu lomba bwanyi vulukayi ko bana benu nuenu keba numéro ya monsieur l'abbé Jean Paul nji nueshanayi numubikilayi numwambuluishayi bwanyi ajundisha projet ikala munena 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 bwalu ntatu itshidi kwetu ya bungi bionso ki mbia président Fatshi lwa wenzanga yenda to nuenu ba docteur bakwaka longe nasha centre mukesa bakulu banyi nasha centre mukesa bwanga badi bakakeba kukabudimbwa nasha maternité bwalu bukola balela bana masela mesela be udi muteleja ndomba kabidi kudi bamesela be bakuabu ambulushayi mwanetu mwanenu mulunda wenu nudi babungi bamesela be tshe nutela to mwambulushayi bwani twambulusha koku nasha bantu bakesa mai ya kunwa mai nasha forage forage kenuita bantu to nwambiye tshintshinyi kahaya ka tshinyi kakukosa naku mufu wa mwana padi bamulela Docteur Christine udi mumona malusi. Ba docteur bonso ba baluba nudi bamona kikahaya kadi bakusana mufu wa mwana. Batuelele ku centre. Ha? Mbualu bukola. Mbualu bukola kwetu. Hanyi ndesha bintu bantu badi anu oh, chola, woja anu tulesha bintu bya bantu bajila. Nulesha binganyi. Ntatu iji kwetu. Neno badi abuyi ni fachi, fikisha bintu ebi mbualu bukola. Ha? Anu mikosi mita bunyi. Anu mikosi mita bunyi. Udi amba bishe kujifachi. Fachi mutula tudi bamulajila hambelu. Bwani yeya akwata mudimu atungunuka ya kumpala tuba mutonyama kumikolo atu bamanya ni natu hete tu mwana wa mwena kasai uheta bukalenga tu tuli ni lisanga ya bunya tuli banyimbika ba muhete kadi atwelele menji atwelele ko kumenji tetu nanga nanga tetu bali kumisoko Fachi nanga nanga neno badi ku bali kumisoko nanga nanga tetu bali kumisoko atwelele ko kumenji mai hopitale tulasa twabana Mama mama pinyi bo sokusela mwana bo uli bakulomba mukutanga byo. Nyindombano tubeshi tusatu tatu anyi tina tukubila bampesha bala bampesha bo bampa luka malumuela kwa shiki bakari nsesa bilamba kabina bampesha mpahukana mwana ka mukosa lulelu Twasakijila twasakijila. Ah tumunanga miki anu Ah tusomba tuna whisky tumva malo akwetu. Tuna mala kaya tumva malo akwetu. Bibyenza bimpa bifilaka biji menji bingai bitu bwa kwenza kwetu. Ah ah Kwetu kunia kutubalajila fwachi hambelu tujila tunyingalala twambanyi to mwana wa mwena ko ngwashale mu liberté ikale nyichijuke bako uchiheta aha tudi tulale nyinzala twenze midimu katu inyi bitu tuheta to byonso papa muchisalo amu tukatulila bana no mabulu kamuchina nsense kamwina ndakala kamwina makayabu momone bana bakari abo nukale chini chilungalunga bana bari mwakukola Bana bamanya mikebuka ni tubobo eh kimba bimanya to bamanya no sendama Malawi sensa bintu bya mushindo babulu kiadi atwambulisha kugwanya bana kababo twasakijila twasakijila kimusango wanyu wakumpala wakulwa mwenu mubena chiswaka binjiji mbyebi nibiyami aba yonso baluba bonso mbamona ah ali chipi kaba tumone ni tutwa ni manyano to tuli tumwaba wa mudimu ah esi mu mudimu ah mema ntundo manzambi bwani ah mema ntundo manzambi bwani chidima ikala ni mushinga na shabana betu bakwabo ntundo bwani bayesha chidima mushinga wenda bienu nwenu nwangata ndambu nuhana bikwabu nuje kumbanza yenu kimujimu amba yeki mamba oh no mutu minayi ku Canada e akacha kena nabi bwalu to mwenza nunku hamutu akwanda kwata 10 dollars kwata 20 dollars ujumona mwamba ni mwamba ni nunwangata bintu ebi mbienu chombe nchenu nkunda byonso mbienu anu nubiheta nunuhana ndambu nulama ndambu bwani nukuna kabiji bikwabu nuja kabiji simomo ah yege nabi bwalu to nitwanta chombe kutuma ku Canada ah mukulumba ah tukimunyi mema numvuije kichi me mulila mwabeo ah bubyo bya kuhana chifundo to ulimona njimula walu mbya chana na bya kunwambulisha kaji mema chena mwende ni makutoto ndambo amakota unji nendeo nuno abanyangana mwene mikese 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 muntu yonso heta kasiki munyi mwamba ah ta mikese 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 twasakejela mema mvula kunutangila kali muntu munanga bamawo Lamani wewe Kafe kakuno tuenze mudimu. Kafe tutuno mwabe mudimu chiwa.